الحمد لله الحمد لله الحمد لله إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا وسندنا ومولانا محمدا عبده وحبيبه ورسوله أما بعد فيا عباد الله أوصيكم بتقوى الله وطاعته إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون قال الله تعالى في محكم كتابه الكريم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة إن الله مع الصابرين صدق الله العظيم Sayğılı ve muhterem musulmanlar! Qulluq, ahiret, ah, ahde vefa, qoyulğan sıñırdan çıqmamaq, verilgenine razı olmaq, alınğanğa da sabır köstermektir. İnsan oğlu yaratılışından berli Allahqa qul olma ğayretindedir. Er ne zaman olursa olsun, bu ğayret azarğan ve yoq oldı ise, rahmet sıfatınıñ saibi bulunğan Cenab-ı Allah, ğafletten uyandırmaq içün çeşit belâ ve cezalar ile qullarını imtianğa tabi etkendir. Bir ayet-i kerimede şöyle buyurılmaqtadır, Körmezlermi, er yıl bir veya eki kere imtian olunırlar. Soñra da tevbe etmezler, ibret almazlar. Tevbe suresi, 126-ncı ayet. Başqa bir ayet-i kerimede, Ant olsun, sizni biraz qorqu, biraz açlıq, biraz da mallardan, canlardan ve mahsullardan eksiltme ile imtian etecekmiz. Sabır etkenlerge lütfu keremimizni müjdele, dep buyura Allahu Teala Baqara suresiniñ 155-nci ayetinde. Peyğamber Efendimiz aleyhissalâtu vesselâm bir hadis-i şerifinde, Allah kimge hayır tiler ise, onı bir musibetke oğratır, dep buyurğandır. Diqqat etilir ise, ayet-i kerimelerde de qulluq keçici üç basamaqqa işaret etilgendir. Qulluq, Allahqa yapqan qulluğımız üç basamaqqa beñzetilgendir. İlk basamaq, belâ ve musibetler ile imtian olunmaq. Belâ insanğa itaat alında kelir ise, itaatnı devam eter ise, bir derece qazanır Allah ögünde. Ğaflet alında kelir ise, uyanır da, bundan vazgeçerse, mağfiret qazanır, Allah'ın mağfiretini, bağışlavını qazanır. İsyan alında olğanda kelir de, o aldan döner ise bir insan, af ve mağfiret qazanır, günahqa devam eter ise, cezalandırılır. Peyğamber Efendimiz, sallallahu aleyhi ve sellem, şöyle buyurğandır, Mukâfat büyüklügi belânıñ ağır ve küçüklügine köredir. Allah sevdigi toplulıqnı belâğa oğratır. Ekinci basamaq ise musibetlerge, başımızğa kelgen musibetlerge sabır etmek. Sabır, acığa qatlanmaq. İnsan tabiatına hoş kelmegen bir taqım allarğa telâşlanmayıp, zorluqlarğa dayanmaqtan ibarettir. Taatqa, itaatqa devam etmek, günahlarnı terk etmek, musibetke qatlanıp, kimsege şikâyette bulunmamaq, sabır etmektir. Cenab-ı Haq. Quran-ı Kerimde şöyle buyurmaqtadır, Ey iman etkenler! Sabır ve namaz ile Allahtan yardım isteñiz. Çünki Allah mıtlaqa sabır etkenlernen beraberdir. Baqara suresi, 150 üçünci ayet. Sabır, kerçek bir müminge, kerçek bir musulmanğa yaraşır. Soñki basamaq ise, belânıñ kendi qusurlarından ortağa kelgenini tüşünip, ibret almaq ve ketişatnı tüzeltmektir. Çünki her şey Allahtandır dep aytamız bizler her zaman. Elbette ki, Allah'ın bilgisi, istegi olmasa, insanlar hiç bir şey yapamazlar. Amma saylav aqqı bizge verilgeni içün, bizim yapqan al-areketlerimizden işte belâlar ortağa çıqmaqtadır, kelmektedir başımızğa. Onıñ içün olıp bitken vaqialardan, olıp bitken adiselerden musulman olaraq ibret alışımız kerektir ve aynı tırnavuçqa basmamaq içün ğayret etmek mecburiyetindemiz. İbret, uyanmanı qabul ettirgen adisedir. İbret almaq ise ders alınacaq hadise qarşısında dayanıp mevcut alnı deñiştirmektir. Bir musibet bir nasiattan daa tesirlidir. Faqat şuursız insanğa musibetniñ kârı yoqtır. Mümin kişi bir teşikten eki kere keçmez. Bir teşikten eki kere tişlenilmez, dep buyura Peyğamber Efendimiz aleyhissalâtu vesselâm. Öyle ise, bizler başımızğa çoq belâ kelgen bir milletmiz. Bunı her daim köz ögünde bulundırmaq mecburiyetindemiz. Ve her şey Allahtandır degenimizde, bunı azçıq tüşünip aytmaq kerekmiz, çünki bu musibetlerniñ büyük payı bizdendir. Bizge bağlıdır bizim qaderimiz. Allahu Teala bizim saylavımızğa, bizim irademizge bunı taşlağandır. Onıñ içün bizler özümizni nasıl alıp varsaq, Allahu Taalânıñ emirlerine, yasaqlarına nasıl uysaq veya uymasaq, Peyğamberimizniñ tavsiyelerine köre hayatımızı tertiplesek, yaşasaq, ona köre hayatımız devam etecektir. Ya bu dünyanı şeñ-şeramet, güzel bir müitte keçirip, ahiretimizni da qazanırmız, ya da Allah'ın Azabını em bu dünyada, em ahirette qazanırmız ve kelecekte, ahirette başı belâğa kirgen, kene de belâğa oğrağan bir toplum olaraq devam etermiz. Bunıñ içün Allahu Teala Quran-ı Kerimde buyurğanı kibi, Allah insanlarnıñ vaziyetini deñiştirmez, olar öz vaziyetini deñiştirmegencek. Bu ayet-i kerime bizlerge çoq şeyni añlatır, bizim devamlı çalışmaq kerek olğanımıznı añlatır ve bizim qaderimizniñ bizim elimizde olğanını añlatır. Amma öbür taraftan da bir yapraq bile Allahnıñ izni, haberi olmadan terekten tüşmez. İşte, bütün bu Haqiqatlarnı köz ögünde bulundırıp, hayatımıznı devam ettireyik, Allahqa lâyıq qul, Peyğamberimizge lâyıq ümmet olmağa ğayret eteyik ki, kelecek dünyada qurtulğan qavimlerden olayıq inşallah. Elâ inne ahsenel kelâm ve eblağen nizâm, kelâmullâhil melikil azîzil allâm, kemâ kâlellâhu tebâreke ve teâlâ fil kelâm, ve izâ kuri'el Kur'ânu festemi'û leh ve ansitû leallekum turhamûn. Bismillâhirrahmânirrahîm. İnned-dîne indellâhil İslâm. Sadakallâhul azîm. Elhamdülillahi hamdel kâmilin ve salâtu ve selâmu alâ rasûlinâ Muhammedin ve alâ âlihi ve sahbihi ecmaîn ta'zîmen li nebiyyihi ve tekrîmen li fehâmeti şâni şerefi safiyyihi Feqâle azze ve celle min qâilin muhbiran ve âmira, İnnallâhe ve melâiketehu yusallûne alen-nebiy, yâ eyyühellezîne âmenû sallû aleyh, sallû aleyhi ve sellimû teslîmâ. Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammed, kema salleyte ala İbrahim ve ala ali İbrahim, inneke hamidun mecid. Allahümme barik ala Muhammedin ve ala ali Muhammed, kema barakte ala İbrahim ve ala ali İbrahim, inneke hamidun mecid. Allahümme vardı anil arba'atil hulefai seyyidina Ebi Bekrin ve Umara ve Uthman ve Ali, zevi's sıdkı vel vefai ve anil ensari vel muhacirin ve tabi'in ila yevmil ceza ve an kâffetil mu'minine vel mu'minat vel muslimine vel muslimat el ahyai minhum vel emvat bifadlike ve rahmetike inneke semi'un qaribun mucibud da'vat bi rahmetike ya erhamer İbadallah, İnnallâhe ye'muru bil-'adli vel-ihsâni ve itâi zil-qurbâ ve yenhâ anil-fahşâi vel-munkeri vel-bagyi Ya'izukum leallekum tezekkerun. Ve lezikrullahi ekber. Vallahu ya'lemu ma tesnaun. Oquğanım ayette Allahu Teala buyurmaqta ki, Şübesiz Allah adaletni, yahşılıq yapmaqnı ve soy-sopqa yardım etmekni emir eter. Edepsizlik, fenalıq, isyan etip zulum işlemekni de yasaqlar. Tüşünip uymañız içün sizlerge nasiat verir. Cumañız hayırlı ve mubarek olsun inşallah.